maaih yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maaih yaac lorz ndie. Haaix zanc hnyouv sieqv maaih yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz. Hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. sienx liuz Ziouv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin-fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Ih hnoi mbuo gengh laengz zingh Zaangc Diex, weic Ziouv maanc hungh zeiv cuotv maanc muoz, gauh hlo jiex zorngv gauh faix nie mbuo. Maanc horngc maanc muotv Ziouv zeiv bun mbuo. Laengz zingh Njoux Ziouv mbuo duqv bungx nqoi, weic Ziouv koiv-nyouv bun ninh ndoh dorn, njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev maanc mienh. Haaix dauh sienx kaux gengh duqv baengh orn. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mengh gauh duqv njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic, ceix en ceix fuqv gouv mbuo yietc seix. Dor-ziec Tin-Hungh yietc hnyangx jiex daaih, mbuo buangh zuqc kouv Ziouv caux dongh yiem. Tin-Hungh hnamv mbuo gengh maiv goiv yienc. Mbuo laengz hnamv Ziouv yaac laengz zingh eix. Mbuo zuqc juangc jienv mbuo zaangc Tin-Hungh, goux njang-laangc, weic ninh tengx mbuo hingv jiex waaic sic. Baengh orn ndorm, mienh muoz-doic aac, yietc zungv mbuo ih zanc wuov yiem ga'nyiec nyei mbuo dingh njiec mbuo nyei sa'jeiv nyei jauv oc. Liuz nor mbuo bieqc daaih zueiz jienv mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix. Ih ndorm nyei zunh box waac nor se wuov maaih haaix nyungc jienv nor se mv maaih, se wuov deix hnangv loz nor wuov, mbuo yiem gu'nyuoz, mbuo bieqc gu'nyuoz, bieqc per ninh mbuo nyei state nyei requirement nor, mbuo wuov mv gunv mbuo baav ndie fai mv baav ndie mv baac ninh mbuo encourage oix mbuo yietc zungv orn hnyouv mbuo yietc zungv dangh jienv wuov ga'naaiv oc, dangh jienv wuov mask. Naaic nor wuov mbuo yaac sienx gorngv mbuo dauh dauh, buatc mbuo dauh dauh yaac wuov ei jienv ninh mbuo nyei leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic. Jiex mingh nor wuov, tov zipv mienh muoz-doic yiem go yiem fatv daaih wuov, da'yietv se wuov maaih wuov Somx Mitv caux ninh nyei sieqv dorn caux wuov ninh nyei maa oc, yiem California. Zinh ndaangc benx mbuo jiu-baang yiem naaiv, mv baac ninh suiv jiex ndiev mingh liuz, ih zanc ninh da'nqaang nzuonx daaih wuic buangh mbuo, wuov ninh suiv jiez sin bun mbuo buatc oc, yiem nqa'haav nqaang wuov. Jiex mingh wuov, Kaeqv Ciang caux jienv ninh nyei hmuangv doic, ninh ih ndorm dorh jienv ninh nyei fu'jueiv, buo dauh fu'jueiv daaih caux mbuo. Ninh yaac benx, bieqc daaih benx mbuo nyei jiu-baang doic. Hnangv naaiv benx membership nor, mbuo welcome ninh mbuo yietc zungv oc, bun mbuo suiv jiez sin oc. Yie mbuo oix tov Kaeqv mbuo dorh jienv meih hmuangv doic cuotv naaiv daaih mangc gaax meih mbuo maaih haaix nyungc wuov oix gorngv diqv dien fai. Maaih nyei gorngv oc. Ok. Hnangv naaiv nor, bun mbuo bieqc hnyouv oc, ninh mbuo yietc zungv, ninh mbuo hmuangv doic ih zanc naaiv buatc ninh mbuo maaih biaa dauh, mv baac hiuv duqv gorngv ninh mbuo hmuangv doic ninh maaih gauh camv dauh nyei, maaih deix gorngv mv yiem naaiv nor, liuz maaih deix yiem ganh norm dorngx. Liuz nor mv baac wuov juix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv liuz mbuo tengx jienv orn hnyouv ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, dengv ninh mbuo oc, liuz bun ninh mbuo haih maaih qaqv benx ninh mbuo yietc guanh nyei, benx mbuo hmuangv doic nyei. Cuotv liuz naaic nor mbuo ga'nyiec nyei wuov, aengx maaih i hmuangv dongh buo hmuangv nyei hnoi sienx Tin-Hungh mingh wuov, ih ndorm mv gaengh buatc taux, duqv ninh mbuo mv gaengh taux fai ih ndorm mv daaih, mv baac se gorngv dinh norm leiz-baaix haaix zanc ninh mbuo daaih nor, aengx naaiv namv bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv oc. Sienx Tin-Hungh mi'aqv. Zien-zien naaiv ninh nyei auv naaic sienx Tin-Hungh mingh duqv 6 hnyangx aqv, yiem Taiv deic wuov sienx mi'aqv. Mv baac daaih taux naaiv weic ninh wuov dorng jaa caux mv sienx nyei mienh nor, mv duqv daaih naaiv jiu-baang, mv duqv mingh zoux leiz-baaix. Liuz ninh mv nzunc ninh nyei nqox caux jienv ninh sienx Tin-Hungh daaih. Yiem naaiv mingh douc ninh mbuo, mbuo daux gaux weic ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh yiem nitv fatv ninh mbuo, mingh nziaauc ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo oc. Naaic bun mbuo wuov, juix bun mbuo oc. Jiex liuz naaic wuov, maaih yiem Vietnam, yiem Vietnam ninh mbuo maaih gomv siang-leiz-baaix. Nor wuov gomv siang-leiz-baaix dorngh nor oix wuov bun mbuo hiuv maaih buonc dengv ninh mbuo. Naaiv nor wuov ih zanc norm ziouc bun wuov Fuqv Hinv Gorx daaih porv mengh diqv dien taux ninh mbuo nyei jauv-louc oc, weic zuqc ninh duqv caux jiu tong caux wuov deix. Mv norm leiz-baaix dorngh naaiv ninh mbuo gorngv lauh deix orqc. Ndau wuov zinh ndaangc Zoih Weic ninh jiez gorn, ninh wuov zanc wuov ninh mbuo cuqv caangh laangh hnangv. Ninh mbuo gorngv bun yie muangx nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv gong hlo nyei, mbuox ninh mbuo zuqc gorngv bun longc cing fin-saeng muangx oc, weic zuqc ninh benx dongh hnyouv gorn nyei bieiv. Liuz nor ndau wuov, liuz nor ninh duqv taan bun longc cing muangx nyei orqc. Longc cing laengz jienv gorngv daux gaux weic ninh. Liuz nor ndau wuov, nqa'haav nor ndau wuov longc cing yaac ndau wuov maiv box cuotv bun ganh norm jiu-baang muangx orqc. Liuz nor ninh mbuo ganh nyei jiu-baang ninh mbuo duqv fongc horc deix. Liuz nor ndau wuov Muangx daaih ninh mbuo duqv fongc horc leiz go feix hmz luoqc baeqv nyei dorngx, mv bei ninh mbuo corc caa camv haic. Norm leiz-baaix dorngh naaiv hlo nyei orqc, ninh mbuo Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn ninh mbuo yaac tengx, laengz tengx 200,000, 200 ziuc. Laengz tengx 200 ziuc liuz nor, ndau wuov norm leiz-baaix dorngh nor oix maaih 400 ziuc cingx haih zoux duqv ziangx orqc. Weic zuqc norm leiz-baaix dorngh nor ninh mbuo benx cuotv hmien nyei jiu-baang, yiem naaic Điện Biên saengv nor, ndau wuov funx daaih naaiv benx daauh norm. Liuz nor, Janx-Zei Guoqv nyei ninh mbuo dongh hnyouv gorn ninh mbuo hnamv jienv zoux norm leiz-baaix dorngh daaih weic bun yiem naaic Điện Biên saengv nyei ndau wuov norm-norm jiu-baang maaih haaix nyungc wuic lo haaix nor, mingh naaiv norm jiu-baang orqc. Funx daaih ndau wuov norm jiu-baang nor benx wuov ninh mbuo nyei Điện Biên saengv nyei center bun ninh mbuo haih mingh gapv doic yiem naaic lo haaix, maaih caangh laangh fai maaih haaix nyungc hoqc Ging-Sou lo haaix orqc. Weic zuqc naaiv norm dorngx nor gauh mbienc deix wuov nyungc orqc. Hnangv naaic nor ndau wuov ninh duqv gorngv bun yie muangx nor, daaih hnangv jiex gorngv bun meih mbuo muangx nor orqc, ndau wuov longc cing ninh yaac maiv duqv ndau wuov box bun naaiv norm jiu-baang muangx. Liuz nor ndau wuov ninh mbuo ganh fongc horc duqv deix nor yaac mv haih zaaix mbaeqc. Liuz nor ih zanc ninh mbuo zuqc jiex wuov jiex naaiv gaav. Liuz nor ndau wuov Janx-Zei Guoqv ninh mbuo nyei dongh hnyouv gorn ninh mbuo laengz tengx 200 ziuc nyaanh orqc. Mv baac ih zanc nor jangx tengx duqv 30 lengh percent hnangv. Ninh mbuo daaih mv maaih ndau wuov tengx mv gaux. Liuz nor ninh mbuo gorngv ndau wuov tov ninh mbuo tengx ndau wuov bun ninh mbuo haih gomv duqv ziangx siepv deix orqc. Mv baac ndau wuov Janx-Zei Guoqv nyei dongh hnyouv gorn gorngv, se gorngv ih zanc mbuo oix longc nor, yie mbuo daaih mv maaih bun aqv. Ndau wuov hnangv meih mbuo haaix ndau maaih dorngx lorz duqv nor, heuc tov lorz jienv ndaangc orqc. Hnangv naaiv nor ninh aengx gorngv waac daaih nor, yie cingx jangx zuqc norm leiz-baaix dorngh naaic ninh zinh ndaangc ninh zungv gorngv bun yie muangx liuz aqv orqc. Yie gorngv naaiv se benx hlo nyei gong orqc, ndau wuov meih oix zuqc box bun dongh hnyouv gorn duqv hiuv. Liuz nor ndau wuov ziex norm jiu-baang gapv jienv tengx nor, yie hnamv daaih ndau wuov haih tengx duqv diqv dien meih. Liuz nor ndau wuov ih zanc naaiv ninh mbuo zoux duqv ndau wuov 49 hnoi aqv. Nyei hnoi haiz ninh hnangv nor gorngv mbuox yie orqc. Zoux nyei mienh nor ndau wuov ih zanc ndau wuov maaih fin-saeng, aengx maaih ndau wuov Yunc Luangc fin-saeng nyei njiec, aengx caux jienv naaiv zoih weic, aengx caux jienv, aengx caux dauh ninh mbuo maaih biei dauh aqv, ndau wuov za'gengh hnoi-hnoi daaih zoux. Ndau wuov zoih weic ninh ganh naaic ndau wuov butv jienv baengc, yie mv hiuv duqv ninh maaih haaix nyungc baengc orqc, haiz gorngv yiem naaiv mbu'zorng. Ndau wuov ninh gorngv waac yaac ndau wuov nzunc baav nor gorngv waac ndau wuov maiv cuotv orqc, weic zuqc maaih norm ga'naaiv zaeqv jienv. Ninh gorngv aengx mun faaux ninh nqorngv orqc, mv baac ninh gorngv, yie zoux mv ziangx nor, leiz-baaix dorngh nor yie maiv haih mingh zorc. Ninh zuqc gaanv jienv zoux taux ziangx orqc. Yie buatc ninh za'gengh longc hnyouv nyei, weic zuqc ninh se benx, yie hiuv duqv naaiv ninh se benx baeng gorngv wuov dauh orqc. Ndau wuov ninh mv zeiz yiem norm jiu-baang zoux fin-saeng, mv baac ninh baeng gorngv zoux naaiv norm jiu-baang, ndau wuov zoux naaiv leiz-baaix dorngh. Hnangv naaiv nor ndau wuov tov box bun ndau wuov jiu-baang doic hiuv duqv orqc, ndau wuov daux gaux weic ninh mbuo. Haaix dauh ndau wuov eix duqv maaih hnyouv ndau wuov gong fim tengx taux ninh mbuo nor yaac ndau wuov yie sienx gorngv Tin-Hungh yaac zungv oix ceix fuqv mbuo orqc, weic zuqc ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc haic. Ih zanc nor, ndau wuov ninh mbuo ganh nor ninh mbuo gapv duqv 50 ziuc, gapv duqv 50 ziuc orqc. Liuz nor ndau wuov ninh mbuo naaic gu'nyuoz ninh mbuo yaac gaav camv nyei mv baac dangh mv gorngv zuqc orqc. Ih zanc naaiv nor mbuo buatc taux haih gorngv gu'nyuoz naaic nor ninh mbuo zoux ziangx daaih nor haih an duqv 300 norm don. Hlo nyei, tov mbuo daux gaux weic ndau wuov hnamv daaih mbuo zoux nyei kuv sic naaic ndau wuov Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo orqc. Ndau wuov yie jangx taux mbuo naaiv baamh gen naaiv mbuo za'gengh funx daaih mbuo daaih taux naaiv deic-bung naaiv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo camv gorx. Ndau wuov mbuo nyungc-nyungc maaih nzoih orqc. Ndau wuov mbuo mv maaih cingx ndaix niouv faaux lungh, mv baac yiem baamh gen yiem ga'ndiev ndau nyungc-nyungc funx daaih mbuo maaih nzoih aqv. Ndau wuov Hnangv naaiv tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo orqc, bun mbuo ndau wuov daux gaux mangc gaax mbuo haih ndau wuov tengx duqv mbuo haaix, mv gunv camv zoqc se ndau wuov yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Gorngv nzengc mbuo naaiv. Naaiv bun mbuo mbenc jienv hnyouv oc. Dieh norm leiz-baaix, jiex mingh i norm leiz-baaix oc, mbuo nduov wuov oix zaeng bienh. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh nduov wuov maaih hnyouv oix tengx dengv taux norm nduov wuov leiz-baaix dorngh nor, yaac nduov jiex mingh i norm leiz-baaix yie mbuo nduov wuov oix zaeng bienh. Cuotv liuz naaic nduov wuov aengx maaih norm jiu-baang mv gaengh duqv mbuox mienh muoz-doic, yie duqv box taux bun nduov wuov jiu-baang mienh gox hiuv mi'aqv. Mv baac daux gaux jienv mingh liuz hnamv daaih taux dih hnoi nduov wuov mv kang baac liuz nor nduov wuov, mbuo mv baac da'fih hnangv nyei nziex nduov wuov aengx gong fim tengx deix ninh mbuo. Mv norm jiu-baang se yiem nduov wuov Taiv deic, ninh mbuo benx ga'liengc nyei jiu-baang. Mv dauh fin-saeng heuc Pastor Wong nor, nduov wuov ninh yaac benx lunx nyei. Ninh nduov wuov hnyangx-jeiv nziex leih duqv 30 mingh lorz 35 nyei dorngx mv bei. Yie mv naaic ninh, mv baac ninh duqv jiu tong caux yie se da'yietv yie mbuo dongh wuov hnyangx yie mbuo caux San Wangc Nauz mingh Taiv deic wuov liuz naaiv buangh zuqc ninh, duqv caux ninh jiu tong deix liuz yie naaic daaih yie mbuo zoux zoux jiu tong doic la'haic. Ih zanc ninh mbuo nyei jiu-baang ninh mbuo jiez gorn zoqc nyei, ninh mbuo jiez gorn zoqc nyei, mv baac ninh mbuo norm jiu-baang nor ninh mbuo za'gengh active haic, mingh lorz mienh sienx Tin-Hungh. Norm leiz-baaix ninh mbuo zoux liuz leiz-baaix ninh mbuo cuotv ga'nyiec ziqc mungv fai laangz ga'nyiec go nyei laangz, lorz mienh daaih sienx Tin-Hungh nor. Ih zanc ninh mbuo mangc daaih ninh mbuo jiu-baang mienh camv haic, ninh mbuo duqv camv aqv, ninh mbuo maiv dorngx zoux leiz-baaix, ninh mbuo jiez gorn oix ninh mbuo lorz leiz-baaix hlo nyei daaih ninh mbuo zoux leiz-baaix nor ninh mbuo lorz duqv norm dorngx, ziouc yiem duqv 300 lengh nyei mienh. Yiem Taiv deic naaic ninh mbuo oix longc ninh mbuo liemh jienv ndau maaih nziex maaih 2 acre lengh nyei ndau mv bei. Ninh mbuo oix longc ninh mbuo maaih, gorngv ninh mbuox yie naaic ninh gorngv oix longc oix zuqc maaih 500 nduov Aa^me^li^gaa nyaanh oc. Ninh mbuo oix maaiz, ninh mbuo zanc ninh mbuo jiez gorn lorz nyaanh nduov, daaih ninh mbuo haih finance, jiez gorn nduov make down payment liuz finance. Mv baac yie mv gaengh hiuv duqv muonc ndongc haaix, deix yie daaih aengx caux ninh jiu tong deix mangc gaax ninh mbuo mingh taux haaix mi'aqv liuz. Ndau-ndau muonz-muonz ninh wuov daux gaux orn yie nyei hnyouv yaac tengx yie mbuo hmuangv doic daux gaux bun yie mbuo yaac daux gaux bun mbuo jiu-baang. Ninh gorngv a'hneiv haic, wuov hnamv daaih dih hnoi yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo zoux horpc nyei jauv, ninh mbuo wuov ceix Tin-Hungh nyei guoqv, mbuo yaac horpc zuqc maaih buonc tengx jienv dengv ninh mbuo oc. Wuov jiu bun mienh muoz-doic caux jienv daux gaux weic ninh mbuo oc. Ninh mbuo heuc คริสตจักร ninh mbuo มหาพร yiem ninh mbuo Zingh Maix. Ih zanc norm ziangh hoc ninh mbuo jiu ziangh hoc bun ninh mbuo dorh leiz-baaix nyei mienh faaux oc. Nor mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih ih ndorm yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo mienh muoz-doic jiu-baang doic yietc zungv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Nzuonx taux singx dinc zanc yie mbuo oix jiez gorn ninh wuov baaux nzung ceng Ziouv, ninh mbuo jiez gorn zoux leiz-baaix. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienx yie mbuo, dorh yie mbuo, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Jiex mingh yaac dangh bun Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac yiem fu-zanx cuotv bun ninh yaac wuov haih taan Ging-Sou nyei waac bun yietc zungv jiu-baang doic mienh muoz-doic haih duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei fienx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, yienx yie mbuo, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aac, bun mbuo yietc zungv cuotv jiez sin. Yie naaic gaax mbuo mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dor-ziec Tin-Hungh aac, bun mbuo jiez gorn baaux Ziouv bun yie njien-youh. Yie bieqc Ziouv nyei biauv, longx hnyouv laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv zeix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv. Aengx baav zuqc nor. Yie bieqc Ziouv nyei biauv, yie laengz zingh Ziouv nyei en. Yie bieqc daaih baaux nzung ceng Ziouv. Yie oix gorngv ih hnoi se dongh Ziouv zeix daaih bun mbuo. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Ziouv bun yie njien-youh, Ziouv bun yie njien-youh. Yie gengh a'hneiv weic Ziouv bun yie njien-youh. Zeiz nyei fai? Ziouv bun mbuo njien-youh oc. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Ziouv, Ziouv longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Liemh daaih nzauh bun youh cing-nzengc, tov tengx guangc jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Mbuo nyei hnyouv maiv maaih qaqv maux haic, longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Longc korv-lienh daaih nzauh bun youh cing-nzengc, tov tengx guangc jiex daaih nyei zuiz. Liuz Tin-Hungh za'gengh dau mbuo nyei waac maiv guangc, lungh zaangc Diex nyei hnyouv za'gengh yietc liuz caux mbuo yiem, bun mbuo hiuv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev, bun maanc mienh nyei qiex yietc liuz ceng Ziouv. Aengx baav zuqc nor. Ih zanc naaiv mbuo daaih ceng Ziouv, Ziouv longc nzengc hnyouv daux gaux yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien. Korv-lienh daaih nzauh bun youh cing-nzengc, tov tengx guangc jiex daaih nyei zuiz. Sienx Tin-Hungh aac, Tin-Hungh gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Norm ziangh hoc zueiz njiec doh, tov fongc horc oc. Fongc horc naaic mbuo yietc zungv aac, gaamv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo gengh laengz zingh haic Ziouv norm ziangh hoc yie mbuo yietc zungv daaih gapv zunv yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang. Ziouv aac, meih gengh ceix fuqv bun mbuo yaac gengh camv, bun yie mbuo dauh dauh gengh, yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo gengh maiv caa haaix nyungc, nyungc-nyungc Ziouv gengh bun nzoih nzengc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo bun nzuonx nyei ziangh hoc bun yie mbuo a'hneiv nyei, gengh buangv nzengc hnyouv bun da'nqaang. Laengz zingh haic Ziouv. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie tov fongc horc. Yietc zungv aengx souv jiez sin. Jiex mingh mbuo aengx souv jienv baaux. Yie gengh taaih Ziouv. Aamen oc. Dorh ziex Tin-Hungh, maiv gunv win-wangv ninh yaac korv-lienh oc. Yietc zungv zueiz njiec duqv oc. Baengh orn nyei fai mienh muoz? Baengh orn naaic jangx dongh saan gorngv wuov, taux zanc mv gaengh guenx deix jienv nor ga'naaiv oc. Naaiv zorqv guangc naaic zinh gorngv waac gauh njang deix oc, tov zuiz. Wuov jangx saan gorngv wuov, gauv zien ninh mbuo heuc gauv daqv, mbuo heuc gauv naaic liuz nor, haiz gorngv wuov gauv dorh jienv hmuangv doic taux daaih naaiv, wuov mbuo jiu-baang maaih deix hiuv, maaih deix hiuv nor, tov gauv dorh jienv hmuangv doic jiez sin, mbuo buatc dangh mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo jiex dangh leiz-baaix ninh mbuo duqv zipv Tin-Hungh benx yietc biauv mienh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv laengz zingh gauv mbuo hmuangv doic. Hnangv jangx saan gorngv wuov dauh gauv nyaam se benx Janx-Baeqc Miuh liuz nor, gauv se benx mbuo mienh. Fai laengz zingh Tin-Hungh mv gunv haaix fingx benx mbuo daaih Giduc mienh, mbuo benx biauv mienh oc. Laengz zingh gauv mbuo hmuangv doic. Tov Tin-Hungh yaac bun mbuo jiu-baang benx, naaiv se benx mbuo nyei yietc biauv mienh nor, tov mbuo daix ninh mbuo yaac bun dorh ninh mbuo oc, benx mbuo nyei gong fih hnangv nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi aengx duqv mv gunv yiem go yiem fatv duqv juangc jienv daaih taux naaiv Ziouv nyei biauv baaix ceng Tin-Hungh. Yaac laengz zingh Tin-Hungh dorh jauv Smith mbuo caux wuov Wuonh Seng dorc nyaam mbuo ziex dauh yaac aengx duqv buatc gauv mbuo zueiz duqv oc. Laengz zingh. Ninh mbuo aengx duqv laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh kaeqv mbuo hmuangv doic yiem ganh norm saengv daaih taux naaiv. Mv gunv yiem haaix norm dorngx yaac mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz oc. Mbuo haiz zuoqc nyei, mv gunv mbuo mv hiuv duqv mv baac mbuo maaih cien caux Tin-Hungh liuz benx yietc dauh juangc dauh diex liuz nor, mv gunv mbuo yiem haaix norm jiu-baang daaih, mbuo benx yietc biauv mienh oc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh a'hneiv haic oc. Hnangv nor ih zanc wuov, mbuo gapv hnyouv daux gaux yaac tov Tin-Hungh, tov meih mbuo daux gaux weic yie oc. Benx tov Tin-Hungh longc yie benx jaa-sic, benx, tov Tin-Hungh longc yie benx yietc norm speaker aengx Ziouv nyei waac ih hnoi aeqv. Hnangv naaiv oc, tov daux gaux, hnangv naaiv mbuo gapv hnyouv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo ih ndorm. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, meih nyei hnamv, meih nyei en yie mbuo gengh haiz saauv maiv liuz. Ndorm-ndorm Ziouv bun siang nyei ceix fuqv bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo maiv zeiz duqv zipv nyei yaac duqv zipv fih hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ih ndorm bun yie mbuo yaac maaih ziangh maengc ziangh, maaih qiex tauv duqv nzuonx taux Ziouv nyei biauv daaih juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Maiv gunv yie mbuo yiem haaix, yiem haaix norm qangx, yie mbuo maaih qangx duqv hnangv nor juangc jienv benx yietc biauv mienh ceng Tin-Hungh, bun Ziouv nyei mbuo duqv zipv ceng. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Tin-Hungh longc yie benx Ziouv nyei jaa-sic, benx yietc norm speaker aengx Ziouv nyei sing-qiex, bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac. Yaac tov Ziouv koi nqoi yie mbuo m'zing ih ndorm haih mangc duqv buatc Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, yaac bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem mbuo m'normh. Oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo norm ziangh hoc a'hneiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Wuov, Cindy, you can pass that one. Wuov, ndaangc se gorngv mienh, tov naaic joux gaax mbuo oc. Se gorngv Ziouv Yesu ih hnoi zanc se caux mbuo, caux jienv mbuo yiem jienv naaiv oc, meih mbuo hnamv daaih ninh ih ndorm oix njaaux nyungc mbuo? Fai hnangv deix wuov maengx douz waaih wuov Lake Washington, mbuo mv baac mbiauz wuov, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu bieqc ninh yiem yietc norm saengv jiex norm saengv zunh jienv kuv fienx mingh oc. Ih hnoi ninh taux mbuo naaiv liuz mbuo yietc zungv mingh camv nyei. Ziouv Yesu maiv dorngx sou zuqc njiec bieqc nzangv mingh yiem gu'nyuoz mbuo yiem jienv ndongc hlen oc, muangx Ziouv Yesu zunh doz. Mienh muoz, mv hiuv duqv mienh muoz, mv baac yie naaic nzunc baav yie haiz yie benx wuov gorngv ga'naaiv hngongx nor, nzunc baav haiz ganh hnamv taux, ei, se gorngv ih hnoi Ziouv Yesu caux mbuo yiem jienv naaiv nor, ninh oix njaaux nyungc mbuo fai ninh longc haaix nyungc waac-beiv njaaux mbuo oc? Maengx mv baac mbiauz nyei dorngx mienh yiem buangv nzengc, yie maiv dorngx yiem, mbuo buatc yie nyei fai? Mbuo mangc gaax buatc yie. Yie jiex mbong zueiz jienv wuov, wuov ndiev korv-hlen maiv dorngx yiem, yie zuqc suei souv jienv jiex mbong-hlen, yie wuov muangx Ziouv Yesu zunh doz. Maaih deix nziex mangc mv buatc aqv. Naaiv se gorngv jienv nzangc oc, bun mbuo nzang deix. Liuz, bun mbuo corng ga'naaiv mangc gaax, hnamv gaax, yiem mbuo hnamv daaih mbuo ziex dauh naaiv, hnamv daaih mbuo maaih ziex nyungc, hnamv daaih Ziouv Yesu longc nyei waac-beiv njaaux mbuo ih ndorm. Hnangv jangx duqv gorngv jiex gorngv, mbuo yaac hiuv duqv gorngv waac-beiv naaic, mbuo doqc Ging-Sou mbuo maaih ziex norm dorngx lengc jeiv yiem kuv fienx, biei buonv kuv fienx oc, Matv^taai, Maako, Lugaa, Yo^han. Mv baac Yo^han mv nangc maaih camv, mv baac dorh deix Matv^taai, Maako, Lugaa naaic gengh ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyei oc. Waac-beiv naaic se haaix nyungc? Janx gorngv waac-beiv naaic benx naaiv baamh gen nyei gouv, mv baac maaih taux paanx taux tin-guoqv nyei eix leiz oc. Mbuo hiuv duqv nyei fai? Ziouv Yesu hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv duqv ndaangc wuov norm wuov gitv lungh ndiev naaic, wuov norm qangx naaic, mbuo mienh fai wuov norm ziangh hoc nyei mienh naaic, ninh mbuo lorz nyanc hopv mbienc hnyouv, ninh mbuo maaih haaix nyungc jaa-sic, maaih haaix nyungc gauh bieqc hnyouv, ninh mbuo, Tin-Hungh fai Ziouv Yesu dorh wuov nyungc daaih beiv bun ninh mbuo bieqc hnyouv oc. Ih hnoi ni hnamv daaih se gorngv mienh muoz, Ziouv Yesu daaih taux naaiv njaaux mbuo fai ninh longc haaix nyungc waac-beiv njaaux mbuo? Se gorngv mbuo cai nor maaih camv nyei oc, weic zuqc ih jaax lungh ndiev mbuo mbienc computer, laptop, mbienc cie, mbienc microwave, mbuo haaix nyungc siepv gorx a'nyanc mingh dapv jienv microwave oc dangh duqv oc. Fai maaih cell phone, haaix dauh maaih cell phone ih jaax lungh ndiev ih zanc norm qangx? Ih zanc laengz jeiv Meiv Guoqv bung oc, cingx ih zanc hnangv norm deic-bung maaih nzengc douz la'haaix oc. Mv fai duqv yien, mv baac mv zeiz mienh waac, mienh waac hnangv nor gorngv bun mv hiuv duqv. Guaix gaatv, tov gaatv daaih longc hnangv. Duqv yien, mv baac duqv gorngv duqv zuqc mv zuqc, mv baac wuov, mbuo hnangv daaih mbuo norm-norm biauv maaih nzengc oc. Hnangv daaih ih jaax gorngv Ziouv Yesu daaih njaaux mbuo, ih hnamv daaih ninh oix corc longc nyungc baav dongh mbuo ih jaax naaiv gitv lungh ndiev mbuo mbienc, mbuo bieqc hnyouv, ninh dorh daaih beiv taux Ging-Sou waac fai Tin-Hungh nyei waac bun mbuo oc. Liuz ih ndorm yie dorh mbuo daaih mangc taux hlaax nyim nyei waac-beiv se yietc norm dorngx dongh gorngv Tin-Hungh za'eix bun nor, yiem naaiv mingh yie oix borqv jienv benx series liuz fai borqv jienv gorngv taux Yesu njaaux nyei waac-beiv. Mv baac ih ndorm daauh nzunc mbuo mangc taux Yesu gorngv taux hlaax nyim nyei waac-beiv yiem naaiv Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv lorz 23 oc. Se gorngv mienh muoz mbienc duqv mangc, guaaic dongh linh se mangc. Se gorngv mbuo mangc meih mbuo Ging-Sou gauh mbienc fai mangc mbuo phone gauh mbienc oc ih jaax. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih ziex nyungc jaa-sic, mbuo haih koi Ging-Sou mangc fai haih mangc gu'nguaaic dongh za'gengh fai mbuo oix koi mbuo phone mangc maaih mbienc gorx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo jiez gorn mangc oc. Hlaax nyim nyei waac-beiv oc, yiem da'yietv zaang ninh gorngv, yiem Matv^taai Sou 13 zaang da'yietv yiemc, Dongh naaiv hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh zueiz jienv wuov koiv-dorn hlen. Mienh camv haic daaih gapv zunv weih jienv ninh, ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv. Zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, ndortv daaih, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Da'hmz, maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc guqc nyaah siepv. Da'luoqc, nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc, njimv hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Leiz da'betv, maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Da'ziepc, sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Sai-Diex weic haaix diuc longc waac-beiv njaaux naaiv deix mienh? Yesu dau, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh naaiv deix gem jienv nyei sic Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv, mv baac maiv bun ninh mbuo hiuv. Weic zuqc haaix dauh maaih nyei oix jaa bun ninh maaih gauh camv, zungv maaih zengc. Haaix dauh maiv maaih, liemh ninh maaih diqv dien nyei oix zuqc zorqv mingh. Hnangv naaic yie longc waac-beiv njaaux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mangc yaac mangc maiv buatc, muangx yaac muangx maiv haiz, yaac maiv mengh baeqc. 14, ninh mbuo doix-diuc nzengc I^saa^yaa douc nyei waac. Ninh gorngv, Meih mbuo ndongc haaix muangx, meih mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Ndongc haaix mangc yaac maiv mengh baeqc, weic zuqc deix baeqc fingx nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo zotv jienv m'normh kuotv yaac njipv jienv m'zing. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc, ziouc huin nzuonx daaih bun yie zorc ninh mbuo longx. 16, mv baac meih mbuo orn-lorqc haic aqv, weic zuqc meih mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, meih mbuo nyei m'normh haih muangx duqv haiz. Yie mbuox zien meih mbuo, zinh ndaangc maaih douc waac mienh camv, kuv mienh camv oix buatc haic dongh meih mbuo buatc nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv buatc. Oix haiz dongh meih mbuo haiz nyei, mv baac ninh mbuo maiv duqv haiz. 18, wuov nyungc meih mbuo mangc gaax, meih mbuo mangc gaax, haaz nyim nyei waac-beiv hnangv haaix nor? Haaz ndortv jauv wuov deix nyim se hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx, mv baac maiv mengh baeqc. Yiem ninh mbuo nyei hnyouv wuov deix kuv fienx hiuang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. 20, haaz ndortv la'bieiv-lomc beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv. Mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, laaix kuv mienh buangh zuqc sic, Laaix kuv fienx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. 22, hlaax ndortv zuqc njimv-lomc wuov deix nyim. Beiv mienh haiz kuv fienx, mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Hlaax ndortv ndau-longx nyei nyim se hnangv. Mienh haiz kuv fienx yaac bieqc hnyouv, naaiv deix nyim ziouc ziangh duqv gitv, maaih deix 1 gouv duqv 100 gouv, maaih deix duqv 60 gouv, maaih deix duqv 30 gouv. Hnangv nor bun mbuo mangc, hiuv duqv gorngv naaiv se mv zuqc faan, mv zuqc porv mengh oc. Ziouv Yesu gorngv liuz, ninh ganh aengx porv mengh deix waac-beiv. Mv baac bun mbuo aengx paan nzuonx mangc, aengx mangc muonc deix oc. Hnangv mbuo gorngv weic haaix diuc Ziouv Yesu longc waac-beiv njaaux? Meih mbuo hnamv daaih sai-gorx mbuo naaic mv joux waac, mv norm waac naaic, sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Sai-Diex weic haaix diuc longc waac-beiv njaaux naaiv deix mienh? Meih mbuo hnamv daaih ninh, yie hnamv daaih meih mbuo, mbuo hnamv daaih nor ninh mbuo hnamv daaih, gorngv mienh waac zuqc hnamv daaih. Sai-gorx mbuo hiuv fai maiv hiuv fai naaic oc. Yesu hnangv nor dau, Yesu dau, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh naaiv deix gem jienv nyei sic Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv, mv baac maiv bun ninh mbuo hiuv. Bun mbuo hiuv duqv gorngv nqaengc nyei oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv hnangv nor. Daaih muangx nyei mienh aah, maaih i jauv oc, mbuo nqaengc nyei cing nyei, bun mbuo zieqv duqv gorngv meih mbuo, Yesu gorngv meih mbuo aengx ninh mbuo. Meih mbuo naaic haaix dauh meih mbuo? Aengx ninh mbuo naaic beiv taux haaix nyungc? Meih mbuo, Yesu gorngv taux ninh ganh nyei sai-gorx fai dongh wuov maaih hnyouv. Yesu mingh haaix, ninh mbuo gan jienv mingh, maaih hnyouv zimh lorz kuv fienx, oix haiz kuv fienx camv jienv mingh. Ngorc lorz Tin-Hungh nyei kuv fienx, ngorc haiz Tin-Hungh nyei waac wuov deix. Dongh maaih deix, Yesu njaaux yietc nzunc ninh mbuo zipv duqv deix fai? Hoqc jienv mingh, camv jienv mingh, camv jienv mingh. Mv baac ninh mbuo naaic haaix nyungc? Dongh daaih muangx gaax Ziouv Yesu njaaux dorngc haaix nyungc fai? Gorngv njaaux dorngc haaix nyungc ni? Maaih deix mienh weic zuqc Tin-Hungh bun ziangx maiv gaengh taux ziangh hoc dongh Ziouv Yesu zuqc zorqv nyei. Gamh nziex maaih deix mienh yiem daaih muangx nyei mienh, muangx jienv mangc gaax Ziouv Yesu gorngv dorngc haaix nyungc ninh mbuo oix zorqv ninh fai? Weic zuqc hnangv Yesu sai gorngv, gem jienv baamh gen nyei Ziouv, Tin-Hungh gorngv zoux Ziouv gunv mienh naaiv deix gem jienv nyei sic Tin-Hungh bun meih mbuo hiuv. Dongh wuov sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh ngorc lorz Tin-Hungh nyei mienh, maaih hnyouv zimh lorz Tin-Hungh nyei deix, muangx kuv fienx wuov deix, ninh mbuo hiuv duqv. Mv baac dongh maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix, dongh wuov hnyouv ngaengc wuov deix, ninh mbuo muangx maiv baeqc hnyouv. Maiv gunv Ziouv Yesu ziangh hnoi zueiz jienv ndiev, wuov ndiev nzangv gorngv taux muangx, lorngh lorngh gorngv taux muangx haaix nyungc, gorngv maiv baeqc. Weic zuqc zinh ndaangc I^saa^yaa douc mienh, douc waac mienh gorngv ndaangc mi'aqv. Ih zanc benx cuotv daaih gengh doix-diuc zinh ndaangc I^saa^yaa mienh gorngv wuov. Ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo doix-diuc nzengc I^saa^yaa douc nyei waac. Ninh gorngv, meih mbuo ndongc haaix muangx, meih mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Ndongc haaix mangc yaac maiv haih mengh baeqc, weic zuqc deix baeqc fingx nyei hnyouv nzotv. Ninh mbuo zotv jienv m'normh kuotv yaac njipv jienv m'zing. Maiv zeiz aqv, ninh mbuo nyei m'zing haih mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, hnyouv yaac haih mengh baeqc. Hnangv nor, longc jienv jiex taux oc, ziouc huin nzuonx daaih bun yie zorc ninh mbuo longx. Zinh ndaangc I^saa^yaa douc waac nyei ziangh hoc, douc Tin-Hungh kuv fienx ziangh hoc fih hnangv nyei oc. Mienh hnyouv ngaengc, maiv gunv I^saa^yaa benx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv jiex naaiv zunh jiex wuov zunh, maiv haaix dauh muangx. Hnangv janx zotv jienv m'normh, njipv jienv m'zing oc. Maiv gunv I^saa^yaa douc mienh gorngv hnyouv baac gorngv faaux lungh gorngv njiec ndau ninh mbuo mv giouc ninh mbuo oc. Ih zanc fih hnangv nyei, Ziouv Yesu nyei ziangh qangx yaac fih hnangv nyei oc. Ninh gorngv, maaih deix da'hnangv njipv jienv m'zing, mv gunv mangc jienv Ziouv Yesu zunh doz mv baac mangc mv buatc Ziouv Yesu, buatc naaic benx baamh mienh nyei dorn hnangv. benx wuov nzangh hnyouv, carpenter nyei dorn, mienh waac, ndiangx-zaangc nyei dorn hnangv oc. Muangx yaac muangx mv haiz Tin-Hungh nyei waac aqv. Da'haiz ninh baeqc waac gorngv jienv lorngx lorngx jienv mingh hnangv oc. Liuz, hnangv jiex gorngv nor, nqaengc nyei cing nyei mv zuqc gorngv mengh, mv zuqc porv mengh, mv zuqc zoux hnyouv gorngv muonc, mv baac bun mbuo mangc hiuv duqv gorngv yiem naaiv mbuo buatc maaih biei nyungc nie fai biei nyungc ndau. Nyim se porv mengh biux mengh Tin-Hungh nyei kuv fienx fai waac oc. Liuz biei nyungc ndau fai biei nyungc nie, mbuo buatc da'yietv nyungc se hnyouv yiem jauv ndortv njiec jauv, haaz nyim ziangh hoc ndortv njiec jauv. Da'nyeic ndortv njiec la'bieiv lomc, da'faam ndortv njimv-lomc, da'feix ndortv longx nyei ndau. Da'yietv mbuo buatc mv dauh mienh cuotv mingh haaz nyim, da'yietv nyungc ndortv njiec haaix nyungc? Ndortv njiec jauv. Jauv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo dorh nyim mingh an jienv wuov jauv naaic hnangv nor, norqc daaih nyopv nyanc mi'aqv oc. Ninh porv mengh gorngv se beiv hnangv mienh haiz Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx mv baac maiv mengh baeqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv, wuov deix kuv fienx hiuang orqv wuov dauh daaih caangv cuotv mi'aqv. Gamh nziex benx, haih benx gorngv, dongh haaz nyim ndortv hnyouv, mbuo nyei hnyouv naaic benx zuqc yiem jauv zaangc nyei nie fai benx ndau. Hnangv nor, mv gunv zunh doz mienh wuov jiex lorngx lorngx gorngv mbuo hnangv wuom jiex wuopc daanx, mbuo mienh gorngv bieqc mv bung cuoqv bung nyei fai? Da'nyeic nyungc mbuo buatc haaz ndortv la'bieiv-lomc. Da'hmz zaang ninh gorngv, da'hmz yiemc ninh gorngv, maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx, nie maiv hoz, nyim ziouc gunx nyaah siepv, nyutc cuotv daaih pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Ninh porv mengh yiem 20 ninh gorngv, haaz ndortv la'bieiv-lomc beiv mienh yietv haiz kuv fienx ziouc a'hneiv zipv, mv baac se hnangv kuv fienx njiec nzungh maiv ndo, sienx maiv lauh, laaix kuv fienx zuangx buangh zuqc sic fai zuqc mienh zoux doqc ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Da'nyeic kang se haaix nor? La'bieiv-lomc. Hnangv daaih mbuo hnangv jiex gorngv nor, Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo norm ziangh hoc mienh zoux ndeic, zoux ndeic nyanc nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv, hiuv duqv mbuo Iu-Mienh mv baac mbienc mbuo liouc taux zoux liangx zoux ndeic mienh oc, mbuo hiuv duqv gorngv la'bieiv-lomc naaic hnangv nor maaih ga'naaiv cuotv nyei fai? Hnamv daaih mv maaih. Cuotv mv baac cuotv daaih ih hnoi oc, ninh weic zuqc maiv nzungh ndo la'bieiv naaic, weic zuqc mv maaih, beiv se beiv hec nyei bun mbuo bieqc hnyouv gorngv weic zuqc mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Douc waac mienh fai zunh doz mienh gorngv jiex gorngv haiz horpc nyei, Aamen, longx haic aqv. Hnangv nor gorngv cuotv yangh jauv cuotv naaiv mingh la'kuqv mi'aqv. Yiem naaiv mienh njaaux longx nyei cuotv ndau dangh mienh cuotv zuqc deix sung buoz-ndoqv bun mienh. Weic zuqc mv maaih nzungh ndo, mbuo mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, buangh zuqc deix baav tuix bouc fai? Da'faam, haaz ndortv nyim, haaz ndortv njimv-lomc oc, naaiv benx da'faam. Da'cietv, maaih deix nyim ndortv zuqc njimv-lomc. Nyim hlo daaih mbiorngz jienv, njimv hlo daaih mbiorngz jienv. Ninh porv mengh yiem 22, haaz ndortv zuqc nyim wuov deix nyim beiv mienh haiz kuv fienx mv baac laaix kuonx hnyouv nyei sic fai laaix hnamv zinh nyaanh mbiorngz jienv kuv fienx, nyim ziouc maiv haih jauh aqv. Hnangv nor, hnamv daaih naaiv gorngv zuqc yie nyei nzunc baav naaic haiz, oc, maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen zoux mbuo kuonx hnyouv nyei jauv ziex nyungc. Mv gunv mbuo zueiz jienv naaiv, yie naaiv gorngv mbuo hnyouv mv hiuv duqv, mv zeiz dingc mbuo zuiz oc. Hiuv duqv maiv zeiz baamh mienh hnyouv oc. dongh wuov douc waac nyei mienh lorngh-lorngh nyei ziouc gorngv, mv baac mbuo zueiz jienv ndiev mbuo hnyouv duqv yiem haaix ndau mv hiuv. Aav dangh zoux baac liuz baac mingh nyanc hnyouv, nyanc hnyouv laaix, aav dangh zoux gong hnangv nor, zuqc hnangv nor maaih nyaanh gaux jauv mbiuv, ziex nyungc ziex nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv oc, nyauv hnyouv nyei sic. Hnangv nor, mbiorngz jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, yie mv haih zunx oc. Mienh gorngv Baulo gorngv jiex ndau, mbuo maaih ziex nyungc nyauv hnyouv daaih, maiv haiz. Da'feix, hlaax ndortv ndau-longx nyei nyim. Yiem da'betv ninh gorngv maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix 1 gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih normh baeng normh muangx, muangx longx oc. Yie hnamv daaih mienh muoz, mienh jiex ninh nuv yie mangc guaax zorng linh. Yie hnamv daaih mbuo mangc yaac mangc duqv buatc, muangx yaac mangc duqv haiz nyei, mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv mangc yaac mangc mv buatc, muangx yaac muangx mv haiz, mv zeiz hnangv nor, mv zeiz, yie sienx gorngv mv zeiz gorngv mbuo oc. Hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh naaic, mbuo nyei mauv naaic mbuo oix benx longx nyei ndau, maaih buonc nyei ndau oc. Meih mbuo dauh dauh zoux ndeic nyei mienh hiuv duqv liouc zoux ndeic, zoux liangx zoux ndeic nyei mienh hiuv duqv fai zoux yiem biauv zoux deix maaih huingx nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo oix ndau longx fai oix mbuo gaeng-zuangx cuotv haaix nyungc mbuo zuqc an buonc longx nyei oc, oix zuqc maaih ndau longx cingx daaih mbuo nyei gaeng-zuangx haih cuotv. Beiv mbuo zuqc zaah mangc gaax mienh muoz. Se gorngv mbuo haiz ba'zinh hnyangx daaih hnangv nor dorh dorh mienh, mbuo mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh daaih ndongc haaix lauh, haiz mbuo nyei ziangh maengc haiz maiv eix leiz, oix zuqc zaah mangc gaax mbuo nyei hnyouv benx haaix nyungc nie, benx haaix nyungc ndau. Benx jauv hnangv fai, benx la'bieiv-lomc fai, benx njimv-lomc fai, fai benx ndau-longx. Mbuo mangc gaax oc, hnangv jiex gorngv naaiv zaah mangc gaax norm qangx. Dongh wuov mingh doqc sou mienh hiuv duqv gorngv maaih report card, mbuo zoux gong mienh hnyangx-hnyangx maiv norm-norm poux fai maiv norm ninh mbuo nyei company ninh mbuo haih zoux naaiv hnyangx-hnyangx oix zuqc zoux nzunc, zaah nzunc mbuo nyei evaluation mangc gaax meih zoux gong longx fai mv longx oc. Liuz hnangv fu'jueiv doqc sou, mbuo zinh ndaangc doqc sou mbuo hiuv duqv gorngv fin-saeng bun report card daaih mangc gaax, mbuo doqc taux ih zanc norm quarter naaiv mbuo nyei, mbuo hoqc hiuv nyei jauv se meet ninh mbuo nyei standard fai aengx caa zuqc fai mbuo ndortv nyei fai, fai mbuo gauh jiex ndaangc wuov oc. Bun mbuo norm longx qangx zaah mangc taux deix oc. Mienh muoz nyei hnyouv norm qangx naaiv zueiz jienv naaiv meih mbuo benx haaix nyungc nie fai mbuo nyei hnyouv benx haaix nyungc ndau norm ziangh hoc naaiv oc. Zaah mangc mbuo ganh benx jauv, domh jauv fai, benx la'bieiv-lomc fai, benx njimv-lomc fai, benx kuv nie. Se benx mbuo nyei hnyouv ih zanc ziangh hoc mbuo nyei hnyouv benx jauv nie hnangv fai benx jauv ndau hnangv. Haiz kuv fienx mv baac maaih ziex nyungc haiz daaih maiv dorh daaih longc. Hnangv jiex daaih wuov naux zunh doz, mienv zanc-zanc oix nzaeng oc. Gorngv mbuo haiz liuz mbuo mv dorh daaih longc, Ging-Sou gorngv Saadaan oix caangv cuotv mingh oc. Da'nyeic fai mbuo nyei hnyouv benx la'bieiv-lomc oc. Sienx taux ih zanc se mbuo nyei gorn, maiv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Se mbuo mbenc jienv cuotv Tin-Hungh fai, fai mbenc jienv cuotv jiu-baang fai? Fai da'faam mbuo nyei hnyouv benx njimv-lomc weic baamh gen nyei jauv ziex nyungc, fai mbuo nyei zaux maaih jieqv yiem baamh gen, maaih jieqv yiem tin-guoqv, mv fai weic ziex nyungc mbuo mauv nyei jauv fai weic nyanc hopv nyei jauv fai weic ziex nyungc mbuo mauv nyei jauv daaih mbiorngz jienv kuv fienx Tin-Hungh nyei waac, maiv haih zunc. Fai laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv meih mbuo haih dau benx da'feix kang ndau-longx, ziepc zuoqv nyei sienx, yaac longc noic nyei ei jienv zoux, meih nyei nyim kuv nyaah yaac ziangh biouv gitv. Ih hnamv daaih mienh muoz gorngv taux naaiv, hitv meih mbuo hnyouv haiz mingh naa taux, haiz taux Yo^han nyei waac yiem 15 zaang da'hmz ninh gorngv, Yie se benx a'ngunc hmei, meih mbuo se benx a'ngunc nquaah. Oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc, mbuo se benx nquaah. Oix ziangh biouv gitv, mbuo zuqc mingh ziangh jienv wuov hmei maah oc. Yaac jangx, ih hnamv duqv mienh muoz jangx taux Yo^han 13 zaang 17 yiemc, kungx haiz kungx hiuv. Mv gunv meih haih buih nzengc yiem Tin Deic Douh meih taux Laauc Yaangh Sou, yiemc-yiemc meih ziouc duqv nzengc. Mv baac se gorngv mbuo mv duqv daaih longc, maaih hnyouv eix leiz nyei fai? Ging-Sou mbuo se gorngv haiz liuz, oix zuqc ei jienv zoux. Aengx tov orn hnyouv gorngv, naaiv yaac haih maaih deix eix leiz taux gorngv mbuo benx fin-saeng njaaux nyei mienh fai, benx dorh nyei mienh fai, benx diex, benx maac, benx ong, benx gux fai. Lingh wuonh nyei jauv naaic aqc nyei, mbuo maiv haih aapv mienh haih hlo yiem lingh wuonh. Tov Tin-Hungh tengx. Mv baac maiv dungx faix hnyouv, maiv dungx ndortv hnyouv. Hnyangx jiex hnyangx, gunv haaz Tin-Hungh nyei nyim njiec. Tin-Hungh ganh dauh haih fuqv wuom, mv baac guqc nyaah hlo Tin-Hungh ganh haih bun oc. Mv baac maiv dungx faix hnyouv. Se gorngv mbuo hnyangx jiex hnyangx mv haih duqv buatc dongh meih mbuo oix buatc nyei, mv baac gunv daux gaux jienv mingh, gunv tov jienv Tin-Hungh mingh, gunv fuqv jienv wuom mingh, gunv haaz jienv nyim mingh, naaiv benx mbuo nyei gong. Hnangv nor tov Tin-Hungh nyei waac ih ndorm bun mbuo mangc taux hiuv duqv gorngv hec nyei yaac mv zuqc gorngv hnyouv muonc oc. Ging-Sou gorngv liuz, Ging-Sou ganh, Yesu ganh porv mengh bun mbuo mengh baeqc nyei aqv. Naaiv se deix baav orn hnyouv nyei bun mbuo jangx taux naaiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv norm qangx mbuo benx haaix nyungc nie, Tin-Hungh bun qangx mbuo aengx haih tiuv oc. Hnangv janx gorngv, we all have room for improvement. Hnangv naaiv tov Tin-Hungh dorh mbuo hnangv naaiv ga'nyiec daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh meih. Ziouv maaih ziex nyungc qangx, longc ziex nyungc za'eix daaih njaaux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo baamh mienh hnyouv ngaengc, yie mbuo m'normh hoz. Mv gunv zinh ndaangc maaih douc waac mienh ziex cin hnyangx jiex daaih, yie mbuo ong-taaix-ngaeqv fih hnangv hnyouv ngaengc, ngaengc Tin-Hungh nyei leiz, fih hnangv ih jaaix, fih hnangv yie mbuo benx zuiz-mienh, fih hnangv nzuonx nziouv hmuangx yie mbuo zanc-zanc ziqc zuiz Tin-Hungh fai dorngc jienv m'normh hoz maiv muangx Ziouv nyei waac. Mv baac Ziouv meih bun yie mbuo ih hnoi Ging-Sou bun yie mbuo haih ndanc taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo haih zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, norm qangx se gorngv yie mbuo nyei hnyouv benx la'bieiv-lomc, benx njimv-lomc fai benx ndau-ngaengc, tov Ziouv Tin-Hungh goiv benx dongh haih guqc nyaah nyei ndau, benx ndau longx nyei oc. Ziouv aac, bun yie mbuo nyei hnyouv benx kuv nie, haih ziangh biouv gitv, yaac bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih nitv jienv Ziouv Tin-Hungh, ziangh jienv hmei maac, bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih ziangh jienv Ziouv Tin-Hungh, haih nqoi biangh zipv biouv. Yaac Ziouv aac, yie mbuo mauv se oix taux setv mueiz hnoi duqv haiz Ziouv gorngv benx kuv bou, yaac bun yie mbuo nyei ziangh maengc haih benx dang njang hinc cuotv, yaac haih zoux kuv sic. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, bun ih hnoi Ging-Sou waac orn hnyouv bun yie mbuo fai dongh ndortv hnyouv nyei, tov Ziouv tipv qaqv bun yie mbuo aengx haih jiez sin daaih zoux jienv mingh. Ziouv aac, mv gunv jiex daaih nyei jauv ziex nyungc yie mbuo zoux maiv dunh yunh, mv baac tov Ziouv guangc zuiz, maiv duqv buatc dongh yie mbuo oix buatc nyei. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qaqv mv guangc mv tuix bouc, maiv guangc maiv faeqv ba'zaux, maiv guangc ba'zaux aengx zoux jienv mingh oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv ceix fuqv bun gong-muoc dauh dauh cuotv naaiv mingh duqv Ziouv baengh orn, haaz jienv nyim mingh, yaac zorc jienv yie mbuo ganh siang-maengc mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv daux gaux ceng meih taaih meih, bun Ziouv yie mbuo duqv njang-laangc ih ndorm bun yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac.